Karbiang long like lan hwan kardom pajir lo noni li dak kedo lake rong pangbong dak Dilawjan long dak terang hem long hidu nili tumna kahomri jasemet lahen lo je non het jong APSC exam long pen banghini angjir tum labang so sat lang undun si non la dak terang hem dak mojadar terang hem sini tum dolo la pen la dak pen indu dangjir nili tum non chetong danji alangli lake Rupmili Terangpi alangli labang so exam ki unduna puthak alangli pen theni ni tum char chehut chiput lapson padoji lasinang li tum nang lang ni tha কাৰ্বি জাতিৰ এজন জননায়ক আছিলে তেখেতেই সম্ভৱ কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰথম এজন গ্ৰেজুৱেটেড ব্যক্তি হিচাপে ওলাই আহিছিলে বাট পথ নোহোৱা সেই টাইমত জিলাখনলৈ এতিয়া মাজৰ পৰাই আঁতৰি যাবলগীয়া হৈছিলে আৰু এতিয়া আমাৰ মাজত যি গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিছে বোকাজানলৈ তেওঁলোকৰ আদৰ্শৰে অনাগত দিনতো আৰু যিবোৰ উঠি আহিছে ছাত্ৰ ছাত্ৰী তেওঁলোকৰ অসম চৰকাৰ বা ভাৰতৰ প্ৰশাসনিক বিষয়া যি Hajong APSC exam lo nang le sala ke undung pelo masala nang le feelings kamata non mat ke I'm very excited pen ningarong ulo lapen ke lason mane government of Assam hanta I'm very thankful je mane laan transparent pen laan mane aporating pen la exam conduct lo result a pipon lo la si mane mane imithang chipa duk pen si la mane chipa undun long lo mat si ning charong ulo inke la penang parata maju phanta chuning rinang ne batangka pentalin nang ne ajatang ne la son nitum son experience phanke la henlo mane it's a very big thing so la si ning charong ulo chala bokso ka charlie sai ho nang le ko son la che face nang le ko son se nang le ke matha le na kala actually la so exam ke non men kamatha penne ki pidun kali mane aprang ta tipni lo this is mane labang third attempt lo la so aprang tipni mains an undun lo po la mains long si mane pini de titi lo chingthang lok titi lo sitami non thu bang ke arnam kang hon lo mat si kadoka ve hir chume pen manon thu bang ki undun chit lo pusi ningarong lo tenon o ke mi ari se jang da nang le ko PMSS pe अच्छा non awe kimi phan bangke la loje mane ni lima tha bangke non next pen ke karbiang long pen pusitami ba inglong asotum putami non karbia la karbi tum tami do opo pusi ning matha lo thema non pen ke every year si exam conduct po la so prang bangke la son lo every 5 years 2 years la son si mane apos bangki klang ta non bangke yearly si conduct po pusi la si non bangke anso si mane ong po matha lo la si ni ki puji bangke mane preparation bang jong si prepare ji bulo tang te kicheng pen prepare pamika nang ji jong si ki prepare pamika lo chipaduk pamika enke la pen patience do bulo tang te unvek ji na so exam alangli hello to mangjir Rupmili Terangpi don alangli chordo alangli chor phan thetheni adu ponsina kematha non ini ngarong pig an lo alang kacipaduk ateng pen kopi makemang la soteng pen alang tameta long dun lo ang pen alang aphan ne ning aklong pen tame kurwang thu pajur lo jani tum karbiang long along tame bani tuma khai phan tame ta la sot pudeng pen rata phan kechari ponji phan kechari pameji aphan tame ta nit chuningri lo ang pen ini arong pikan lo piniar ni ke nilita alangli lake alangli cha non alangli saburado asabura pe thetheni arju ponsina so alangli sadlang udun delo nangli ko sonong matha non kardom nang tumban aprang si ahok lo asabura ten boden nilison pason ini karong wa chiputek the ahok alam lo je nilisopi je alangli non swasat long chipalong dun bangkati nininkarong perfect lo kenalit tumahir jume pen rata jirumo pen ba amenna akenirit amena chipaduk pen chiparong palong lo esa sarbra bangkati ni chaparong wa chipudek theder lo nilita awalam lo bangde
to alangli kilake alangli sarbura lo non alangli sarpi dolang alangli pesitame thetheni arjusina alangli kosong ne non alangli arjusina ilitum theklong po alangli lo alangli sarpi la Kardom nilimen rengkarong pipi nili Rupmili sarpi lo lapen ke aprangsi nili Karbi Anglong lai papan kardom lapen churu lo pini ladak nang kahumri apot pini nili sopi APSC cipa undun si la DTO apos ke long nun ke neli phan ke isi big surprise lo athe pima alang phan itum pinan chopi lo sa pinan chopi det pen aphisita lang la an ka chibor I pen la so apos ka chipalong dun tek ka chipa undun tek phan apos ni litum ningarong pig lo proud pig lo la pen ke la suki undun ke arna mahir jumi ra pen kaddo ka vi don rap la pen nang litum mahir jumi pen sike long pusineli ning matha kardo lo alangli tuma family lo la se alangli fan nilitum Karbi Anglong lai pahin petame ahir jumi pajir don lo alangli ansa se aprang deni fan la pen Karbi akhai fan alangli la pen alangli purial don rap kado kabik kachilang la pen kanghon la boson ki pithegi ka chethanu chimbum pon thegi fan la si lansi nangli tum han paklang cholo bukajan pen nili Anondo Terang Karbi Anglong lai